إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين والتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سلمان المدني سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجري سيد الشيخ البنجري سيد الشيخ محمد كشلان بن نجيس خصوصا إلى سيد الإمام يحيى بن شرف النووي سيد الإمام الحمصي عبد الله بن عبد الرحمن بن فضل الحضاري سيد الإمام Syekh Abdul Rahman bin Abi Bakr Jalaluddin As-Sayyid wa Sayyid al-Imam Syekh Muhammad Nawawi bin Umar al-Bandani wa bi ahli sanadina al-muttasil ilaihim ila ruhi Sayyidina al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa wa Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Sayyidina al-Habib Ali Amil Faqih Sayyidina al-Habib Abdul Rahman bin Muhammad As-Sughab Sayyidina al-Habib Abdullah bin Abi Bakr al-Idris al-Akbar Sayyidina al-Habib Abi Bakr bin Abdul Rahman As-Sakran Sayyidina al-Habib Abi Bakr bin Abdullah al-Idris al-Adhan Bishir bin Abdullah Sayyidina al-Habib Umar bin Abdul Rahman al-Muhtar Sayyidina al-Habib Umar bin Abdul Rahman al-Aqtas Sayyidina Syekh Ali bin Abdul Rahman Sayyidina al-Habib Abdullah bin Ali al-Haddad Sayyidina al-Habib Ahmad bin Zain al-Habsi Sayyidina al-Habib Abi Bakr bin Salim As-Sawwab Sahib al-Ainat Sayyidina al-Habib Abdul Rahman al-Jibri Sahib al-Tabi Sayyidina al-Habib Husin bin Abi Bakr al-Idris Habib Ali bin Muhammad bin Wasid al-Hamsah Syekhihi Sayyidina al-Habib Abi Bakr al-Aqtas Sayyidina Syekh Sayyidina al-Habib Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Badani al-Mani Sayyid Masyarakat ila ruhi sayyidi wa mursyidi wa murabir ruhi sayyidi arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhi manallah al-karim yatagasyahu min rahmah wal maghfirah wa ya'ali darajati mil jannah yu'idu alaina wa ala ahli baitina wa auladina zurriyatina min barakatihim min barakati ulamihim wa asrarihim wa anwarihim wa ma'arifim wa kiramatihim wa ja'alna wa ahla baitina wa auladana wa zurriyatina min ibadika as-salihin wa min awliyaika al-muttaqin wa min ahli al-jannati an-na'im wa min ahli an-nazar ila wajhika al-karim bi sirri nabi wa ali nabi lahum wal fatiha a'udzu billahi minasy bismillahirrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil 'alamin wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in Rabbana hab lana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minin wa alhiqna bis salihin wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu ambadal amidin wa dahrat dairina amin Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala Wa ruwiya an abrim an amrin ibni dinarin an Abi Ja'farin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala dan diriwayatkan dari Ammar bin Dinar dari Abi Ja'far dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa
Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Man nasiya sholata alayya faqad akhta'a tariqal jannati." Man barang siapa nasiya lupa as-sholata bersolawat alayya atasku, faqad maka sungguh akhta'a salah ia ala tariqal jannati jalan ke surga. Orang bila lupa bersolawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu kada akan pernah benar menuju jalan surga. Apa maksudnya? Ya maksudnya jelas. Bila orang kada bersolawat, kada masuk surga. Maka sembahyang aja jarang, maka puasa aja kada masuk surga lah. Masalahnya ketika orang sembahyang wajiblah bersolawat. Ya kalau? Nah, di antara rukun sembahyang itu adalah membaca sholawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wajib pada tasyahud akhir. Apabila kada bersolawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sembahyang dalam tasyahud akhir, maka sembahyangnya kada sah. Apabila kada bersolawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tasyahud awal, sembahyangnya sah tapi rungkang. Kenapa? Karena dia meninggalkan sunat aba'ah. Nah, berarti ketika seseorang lupa bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan bahwa inya kada sembahyang. Mon orang sudah kada sembahyang, ya pastilah secara keilmuan orang kada bisa jalan kada benar menuju jalan ke surga. Lalu oleh para ulama mengatakan bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu hukumnya wajib. Lah, bahasanya hati-hati lah. Bersolawat lawan Nabi itu hukumnya wajib. Permasalahan lain ini memperbanyak, nah lain kalau lah bahasanya lah, memperbanyak sholawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu hukumnya sunat. Sedangkan hadis ini lupa bersolawat berarti kada bersolawat lalu. Jelas kalau lah? Nah jelas saja pemahamannya. Mun orang kada bersolawat lawan Nabi Muhammad berarti nya kada sembahyang. Mun orang kada sembahyang apa ri? Los selalu gampang aja. Jangan nang los selalu kada sembahyang lalu. Dalam kitab Syarah Sitin kita belajar kalau ada hadis kalau man taraka sholatan marratan wahidatan muta'ammidan kutiba ismuhu wa ismu abihi kutiba ismuhu fulan bin fulan la budda lahu min dukhulin nar. Orang yang meninggalkan sembahyang satu kali dengan sengaja, dikaboknya kada, ditinggalkannya dengan sengaja, kutiba ismuhu ditulis namanya fi babin nar di pintu neraka, fulan bin fulan la budda lahu min dukhulin nar, tidak boleh tidak harus masuk neraka. Itu sekali jadi sekali aja. Mun orang sembahyang sehari sekali berarti nya bersolawat minimal 2 kali bener. Kenapa? Menang digawinya sembahyang zuhur berarti ada di tasyahud awal, ada di tasyahud akhir, berarti bersolawat aja.
Mun orang kada bersalawat lalu lawan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, berarti lo selalu kada sembahyang lalu kada ada bersalawat lawan Nabi. Mun ini jelas banget hadisnya, man taraka sholata faqad kafara jiharan. Orang yang meninggalkan sembahyang itu kafir secara jelas. Kafir secara jelas. Gitu sama aja deh. Orang bila kada bersalawat lawan Nabi kafir. Ya berarti kinya kada sembahyang. Nah permasalahan lain, nah ini kadang-kadang pahamannya benar. Permasalahan lain antara banyak kadanya, ada orang bersolawat lawan Nabi banyak, ada nang kada banyak. Nang banyak ini lalu kalimatnya yusannu iksarus sholati ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulla yaumin khususan yaumal jum'ati. Disunatkan memperbanyak sholawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam setiap hari, secara khusus hari Jumat. Nah, itu urusan banyak. Ada ini lupa. Ini hendak tahu kedudukan sholawat, kemudian kedudukan Rasulullah. Ada lagi tambahan kedudukan keluarga Nabi. Kehebatan kedudukan keluarga Nabi itu cukup, kata Imam Syafi'i radhiyallahu an, cukup keluarga Nabi itu lebih daripada yang lain. Dalilnya adalah ketika orang kada mengucap sholawat di dalam sembahyang, maka sembahyang mereka tidak sempurna. Maka jadilah hukum bersolawat kepada keluarga Nabi itu di tahiyat akhir hukumnya sunat ab'ad. Sehingga apabila orang kada bersolawat lawan keluarga Nabi, kada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kada dibuatnya wa ala ali sayyidina Muhammad, ini dinaik sembahyangnya sah tapi kada sempurna. Kenapa? Karena ketinggalan bersolawat kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini cukup sudah menggambarkan bahwa keluarga Nabi itu istimewa daripada yang lain. Itu yang dikatakan oleh Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Habis. I'lam annal amanata ma'khuzatun minal amni li'annahu yu'manu ma'aha min man'il haqqi. I'lam, ketahui olehmu, annal amanata, bahwa kalimat amanah, ma'khuzatun, yaitu diambil, minal amni, dari kalimat amni. Amina ya'manu amnan, yalah amanatan. Berarti amanah ini diambil daripada amni. Oh, kenapa amni? Kada dari amina. Kita kalaulah pertanyaannya karena dalam ilmu sharaf aslul wahid, paham din aslul wahid? Aslul wahid itu dinai dasar kata. Dasar kata itu menurut ulama Basrah adalah masdar. Iyalah, hari. Menurut ulama Kufah fi'il madhi.
Imam Al-Ghazali rahimahullah mengatakan amanah itu diambil daripada amnan. Amnan itu masdar aslul wahid menurut ulama Basrah. Menurut ulama Kufah, aslul wahid itu adalah fi'il mahdi, berarti aminah. Nah, kalau kita umpat Kufah, alnal amanata ma'khuzatun min aminah. Itu umpat Kufah. Nah, berarti kita bertasrif nang ada ini menurut ulama Kufah. Daraba yadribu darban fahuwa daribun wa dzaka madrubun idrib la tadrib madribun midrobun. Itu menurut ulama Kufah. Kalau menurut Basrah Basrah. Kalau menurut ulama Basrah itu Kufah tadi. Kalau ulama Basrah darban daraba yadribu fahuwa daribun gitu ini. Ini itu Basrah gitu ini. Darban daraba yadribu fahuwa daribun. Mananya Hari daraba yadribu darban fahuwa daribun wa dzaka madrubun idrib la tadrib madribun midrobun. Kufah aslul wahid fi'lul madhi. Asal wahid fi'il madhi. Darban daraba yadribu fahuwa daribun wa dzaka madrubun idrib la tadrib madribun midrobun. Basrah aslul wahid masdar. Berarti kita memakai Kufah. Dalam kaidah ilmu nahwu, apabila berbeda pendapat antara ulama Basrah dan ulama Kufah, maka yang didahulukan itu adalah ulama Basrah. Kenapa kita memakai ulama Kufah? Kebiasaan. Bisa benar gitu, dah kebiasaan karena kenyamanan. Berarti salah kada jiwa, karena kada hukum haram juga dine. Makruh aja rumah fi'il madhi pakai Kufah berdahulu ni kada. Itu masalah kenyamanan. Masalah kenyamanan. Sama aja orang dine. Orang kadang-kadang kita di kitab tolah, di kitab itu ada ngarannya nahwu itu nisbah. Ya, nisbah kampung, nisbah nisbah keturunan. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu kan nisbah kampung, orang Banjar. Al-Makki, orang Makkah. Nah, kadang-kadang kalau menurut ulama nahwu, masalah nisbah itu tasalah baris kada Bapak. Kenyamanan aja ala lugatihim ini. Ala lugatihim, tergantung bahasa mereka. Tergantung. Makanya lalu di kitab tuh ada Tarmizi, ada Tirmizi, ada Turmuzi. Nah, bajar itu sarah. Itu kan tasarah aja ala lugatihim, atas sesuai dengan bahasa mereka. Inilah dinai salah satu kebijaksanaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dinai kenapa Rasulullah itu melajari Quran berbeda-beda. Makanya ada ngarannya qiraat. Soalnya ada qiraat, lalu qiraat tu nang masyhur qiraat 7, gairu masyhur qiraatul asyarah. Qiraat itu mana 10. Contoh qiraat hafaz ngarannya nih. Nang ada ni qiraat hafaz ini. Ada kena waras, nafi dan seterusnya. Wadduha. Biasa aja kalau ada nabi kita melajari orang
wadduhi wallaili idza saji ma waddaka rabbuka wa ma qali. Salah aja kan? Dari Rasulullah, iya. Saat Rasulullah mengajarkan kepada kaum nang bahasanya gitu. Banyak nih, banyak. Kayak orang Habib tuh, orang Yaman tuh, nyan Banu kene menyambet kop tuh kan bisa. Banu buktinya as-sagob, padahal as-sagob tulisannya kop dene as-sagob, urgut ya, guring, padahal urkut kop dene, cuma bahasa mereka nyaman urgut, guring. Pahamlah. Nah, sehingga dakwah itu membutuhkan pengertian dengan bahasa kaum yang kita hadapi, sehingga kita harus bisa menyesuaikan dengan bahasa mereka. Masa kita dakwah, umpama dakwah ke Dayak bahasa Indonesia, Dayak kan bisa. Kita kan menuruti Dayak kan menuruti kita. Dan ya kan? Nah, kita nang belajar bahasa Dayak. Kenapa? Itulah tradisi mereka. Paham? Nah, ini benar duduk salah satunya akhlak nang mulia, kebijaksanaan atau bijaksananya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga dalam dakwah itu sangat penting menghargai bahasa budaya orang yang didakwahi. Wayang itu budaya orang Indonesia. Wayang itu budaya Indonesia. Ketika Sunan Kalijaga hendak berdakwah, maka Sidin melalui supaya mudah diterima oleh orang Jawa, maka Sidin memakailah wayang supaya mereka mudah menerima dakwah. Jangan sampai mengatakan wayang haram kemudian wajib dibasmi bah. Dulu benar Sunan Kudus, kalau tidak salah Sunan Kudus di daerah Kudus itu banyak Hindu. Orang Hindu itu menuhankan sapi. Tahi sapi aja ditembung asakannya dine. Bungulnya jadi menurut inya itu berkah. Pahamlah. Sesat itu, nah jangan menikah menangkai itu berdakwah dipukuli orang kan. Makanya benar, lalu Sunan Kudus saking menghargai dulu kebiasaan adat ngarannya, sehingga jadi tradisi dan budaya. Lah dihargai Sidin, napa bakurban jangan sapi. Kenapa? Karena terpukul perasaan orang Hindu di saat itu. Oma Tuhan kami di Sumbalijar. Ya kalau saking Sunan Kudus itu bijaksananya, sudah jangan berkorban sapi. Nampak hadangan korban nang lain. Saking napa? Saking menghargai budaya orang, tradisi orang. Akhirnya apa? Bagamatan. Orang Hindu mengerti, oh ternyata Islam bisa menghargai. Bagamatan mereka menerima Islam. Itulah nang dibangun lah, biar ikam paham, nang dibangun salah satunya oleh Nahdlatul Ulama dengan sebuah kaidah dinai
Qaidahnya itu adalah al-muhafazatu ala qadimis sholih wal akhzu bil jadidil aslah. Itu qaidahnya. Al-muhafazah, menjaga, melestarikan. Ala qadimis sholih, atas tradisi-tradisi yang bagus, kebudayaan-kebudayaan yang bagus, atas apapun yang sudah bagus, dijaga, dirawat, dipelihara. Namun kalau ada yang baru, itu lebih bagus diambil juga. Wal akhzu bil jadidil aslah, dan mengambil yang baru asal sifatnya sangat aslah, sangat bagus. Contoh dulu di pesantren belajar bahasa Inggris itu haram. Paham? Batu pipit itu haram. Dulu batu pipit itu haram. Belajar bahasa Inggris haram. Kenapa? Ya karena dianggap tasyabbuh, menyerupai orang kafir. Nang kedua, nang ianya adalah menanamkan patriotisme, semangat keindonesiaan. Jangan nuruti orang barat. Tapi setelah merdeka, perkembangan bahasa dan sebagainya, orang penting bisa bahasa Inggris. Kenapa? Mun kada bisa bahasa Inggris kayak pada dakwah ke luar negeri. Ya kada, kayak pada dakwah. Lalu ini yang baru tapi as-shalah. Udah, lalu di pesantren modern belajar bahasa Inggris. Kepentingannya adalah mempermudah untuk dapat ilmu pengetahuan, mempermudah pergaulan, mempermudah komunikasi, bahkan mempermudah dakwah. Itu ngarannya nang hanyar. Ada kita nang hanyar benai, tapi itu lebih bagus kita ambil. Pasti menyimpang lawan syariat jar. Itu kadang kita pakai. Kita bujurakan kayak apa, jangan sampai menyimpang lawan syariat. Banyak kita benai budaya kita nang harus kita bujurakan, jangan sampai menyimpang dengan syariat. Salah satu contohnya di kampung kita masih terjadi adalah ketika orang beranak bulan Safar maka akan ditimbang. Ya kada, ditimbang lawan apa? Ditimbang lawan lakatan. Itu ditambahi Quran. Nah itu jangan itu. Apa maksudnya? Quran diulah timbangan. Itu tradisi ngarannya. Tradisi bujurlah. Jangan uni syirik bid'ah, mun bid'ahnya tai bid'ah. Nang tuang sambat gin sawakan bid'ah, bajunya bid'ah. Nang dimaksud ini bukan ibadah, ini tradisi. Tapi ini mengait keyakinan, ya dibujurakan. Orang nang lahir bulan Safar panasan kedenda. Nangaran panasan tuh parak api. Hah? Ya kalau nang kada bulan Safar gitu panasan. Habang mata lagi. Apabila lahir jar Muharram jar nang Safar aku udah apa jar. Nah iya masalah panas kadanya itu sudah bahasa orang Jawa imang dari sononya. Alhamdulillah kedagawai pemanasan emosional. Lalu ujar orang pulang soleh itu orang yang mencari asbab, orang mencari sebab itu bergantung waktunya lahir, lalu menunjukkan kejiwaannya. Ujar orang ahli ngaran itu bergantung ngarannya.
Karena huruf itu ada huruf panas, ada huruf dingin, ada huruf sedang, ada huruf nur, ada huruf zulmah. Kamu gak ada bisa. Tahu bari ngaran aja, ini huruf pas tak, karena hurufnya panas berataan, iya nang panas tuh. Ini ada orang bisa-bisa imbang, ini huruf panas, ini huruf dingin. Mun huruf dingin seberataan hambar bako. Dikira nyaman sama bener jari ngaran tuh kamu dikira. Allah. Lalu ada ngarannya dina huruf panas, huruf dingin, huruf nur, huruf zulmah. Itu ada ngarannya. Ujar orang ilmu bidang ini. Udah itu pandangan keilmuan, Nang jelas orang panasan itu kadada hubungannya lahir di bulan Safar. Itu jar panasan banget lah, Safar itu lahir itu jar. Tuh iya juga tuh jar, Safar juga jar. Jangan dua aja nang dicontoh aglabiyah. Ayo nang dari orang 100 berapa nah coba itu dina jaraknya dina. Oh ternyata dari orang 100 ada napa 10 aja ke depan itu 10% aja ngarannya. Mun aglabiyah itu 60 sampai 70% itu aglabiyah. Dari orang 100 selahena dicek udah kamu lahir bulan apa? Safar. Kamu Safar. Dipancing bener emosinya menjalang mata. Seegong dikatik memberangan. Bamane dari 100 hikung ternyata dinai 70 hikung nang penyarikan pemanasan tuh, berarti ini ngarannya aglabiyah. Itu bisa aja. Kebiasaannya bila orang lahir bulan Safar maka inya panasan. Kayak apa supaya jangan panas? Buat dalam kulkas. Pasti kamu dingin bertahan. Lalu dinai ditimbang lawan lakatan ditambahi Quran, jangan biasa-biasa aja lah. Mau anak jangan pemanasan, cukup udah banyak minum banyu dingin, bacai ayat benar. Ini ayatnya benar kamu orang penyarikan dina insyaallah kamu ampih binigin bila ditiup ampih kamu sarik nyatanya. Asal kau wajib meniup. Ya Rabb 10 kali. Sallallahu ala Muhammad 10 kali. Tiupakan ke banyu, insyaallah ampih kamu. Orang nang gerangsang tuh nih ampih kamu. Bila hendak bertiup, tiup mulai jauh ampih kamu. Bini itu kan merahatan sari bagamat tiup, bagamat sambil diciumnya bagamat ampih itu kamu tuh. Ya Rabb 10 kali. Sallallahu ala Muhammad 10 kali. Insyaallah ampih benar panasan. Bila jar ulah seorang banyu dingin bajain itu minum mudahan tuh. Itu pepadahnya dina. Dan bujur. Solahnya bujur kamu cobai aja kamu. Nang orang sarik-sarik tuh aku suah benai kamu. Ada yang kamu jar. Ada nang makal kamu. Ada yang makal. Naik dulu. Bah, rendak naik ini apa daripada lintok benar aja. Kok bari banyu benar dalam hati pasti dingin diberi banyu ini. Ya kalau ini murah nakalah itu re inta banyu wajar bayang jaga iya ada alih enta agak untuk beri ikam lintoknya lama jaga hati ikam untuk kenapa karena dalam hadis al-qawiyyu ya kan nang laisal qawiyyu
bukan orang kuat itu orang nang sterek. Anda orang nang kuat itu adalah orang nang kawa mengendalikan di diri, kuat hebat tuh. Nah ini aja kadosa nang Quran tadi diayun ditimbang kadosa. Nah itu bagian apa? Bagian tradisi. Sudah babulik ke kitab. Jadi annal amanata ma'khuzatun minal amni, bahwa kalimat amanah itu diambil dari kata dasar amnan, amina ya'manu, amanatan. Kalau kita makai kupah diambil daripada kata dasar amina ya'manu, amnan, amanatan, amanah. Napa artinya amanah? Amanah itu maknanya dipercaya. Li'annahu yu'manu ma'aha min man'il haqqi. Li'annahu karena bahwasanya ia yu'manu dipercaya, ma'aha berserta amanah itu min man'il haqqi daripada mencegah haknya. Berarti apa amanah? Amanah itu asal maknanya aman. Arti aman tuh berarti kawa dipercaya dia benar menjaga haknya. Ya nang ini itu dina. Anggota DPR membawa amanah rakyat agar mereka dipercaya menyampaikan aspirasi masyarakat, diperjuangkan, itu amanah. Nah ketika anggota DPR kadang menyampaikan aspirasi masyarakat, kadang memperjuangkan aspirasi rakyat, berarti sudah kada amanah. Kalau kada amanah berarti lalawanannya. Napa lalawanannya? Wadidduha al-khiyanatu. Lalawanannya adalah khianat. Minal khun, dari kalimat dari kata dasar khun wa huwa naqsu. Khianat itu artinya kurang, kada sempurna. Li'annaka iza khunta ahadan bi syai'in, karena bahwasanya engkau apabila berkhianat terhadap seseorang dalam hal sesuatu, faqad adkhalta alaihin nuqsana, sungguh memasukkan engkau atas sesuatu itu kekurangan. Yalah, itu duit. Nah solah duit, kita dipercayai duit memegang 100 juta, lalu kita hianat mengambil 1 juta, kurang lah. Nah itu nang dimaksud, berarti hianat dene. Hianat kan? Arti hianat apa? Mengurangi dari sebenarnya. Itu mengurangi nilai. Ada juga benar yang mengurangi, kadang mengurangi nilai tapi mengurangi kebersihan. Duit diamanahi orang benar. Berapa? 100 juta. Nah duit 100 juta. Lalu dihurupi. Nilainya berkurang lah, kata. Tapi ini bang dihurupi loh, napa nang buruk? Ya kata, dihurupi loh buruk, berkurang lah. Berkurang, pun orang asalnya hanyar, jadi buruk, kurang kada? Kurang rapi, kurang bersih, berarti khianat juga. Itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apabila dititipi duit, jangankan sidin benai memakai mahurupi aja kada. Iya, yang kita minjam dulu aja, kita pakai dulu aja, kena diganti. Hianat kan? Hianat sudah benar. Kenapa? Tak kurang dah.
Kada berkurang nilainya jar, barangnya berkurang, bersihnya berkurang. Nang tadinya orang ratusan, benai rapi, bersih, dihurupinya lawan 50, kurang ada. Kurang ada. Kada berkurang nilainya, tapi barangnya, kualitasnya ratusan lawan 50 itu beda benai. Beda. Kemudian kena kasorfiin ngarannya orang cakanya bahasa Inggris ngarannya money changer. Kayak kemudian orang penukaran duit. Nih kemudian menukarakan duit dari rupiah ke rial. Dari rupiah ke rial. Ratusan lawan 50-an sama lah kada benar. Kada sama. Dahakun orang Arab. Ini ratusan tuh sekian kena realnya. Bila harga 50-an sekian. Bila harga 20 ndak ya. Udah maunya deh. Padahal nilainya sama lah. Sama. Tapi lembarannya beda kada? Beda. Itu kalau kita bicara amanah. Menghurupi duitnya gitu kada. Nah, itu khianat artinya mengurangi, bukan mengurangi nilainya, bahkan mengurangi kebaikan keindahannya pun khianat. Kemudian dititipi baju hanyar den na baju nah aku empat mandak lah 5 lembar baju ini kamu pakai itu jar. Hah? Aku jar kada ada mambil kada, tapi kamu pakai hianat lah. Hah? Hianat. Hianatnya di mana, Ri? Kawan menitip kada nyuruh pakai kada, jakainya ujarnya bila hendak pakai ha. Nah itu lain. Ini nitip. Bakurang kada, Din? Bakurang. Kenapa kurangnya? Bau. Iya kada? Bau ini pun orang tadi bersih, seorang makai bau masam. Ya kada, syukur kamu kada panawan. Coba kau nang memakai ini nang kada panawan, haram menjangkitakan benai. Bahaya panggil aku panau ini napa ini jar. Napa mbak kasih dipakai orang nang bepanau terjangkit. Ayo, khianat kada? Iya. Barangnya kada berkurang, tapi anunya berkurang. Itu pengertian khianat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-makru wal khadi'atu wal khiyanatu finnar. Al-makru makar. Makar ini tipu daya. Tapi wal khadi'atu sekilas sebenarnya kalau bahasa Indonesia makar dengan khadi'ah ini kurang lebih, tapi kada sama. Makar ini sekarang jadi bahasa Indonesia adalah orang ingin merongrong seseorang dengan cara tipu muslihat. Nah, makar ini tipu muslihat. Wal khadi'ah ini culas, menipu juga, tapi caranya beda. Wal khiyanatu dan berkhianat finnarnya. Orang nang menipu muslihat demi untuk menghancurkan seseorang, baik menghancurkan negara, menghancurkan kelompok, menghancurkan organisasi, menghancurkan kampung, itu ngarannya makar. Wal khadi'ah sama. Modelnya model nipu jadi nih. Ada ini tipu muslihat, ada khadi'ah nih
Tipu daya lah dina sama jiju kok kurang lebih ini tipu muslihat, ini tipu daya. Menipu daya. Ada di Quran dia. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Ada ayatnya. Adapun khadi'ah, yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum. Yalah. Dalam samalah makar lawan khadi'ah beda. Saikung makar ini tipu muslihat, khadi'ah ini tipu daya, bisa. Orang yang berbuat makar, orang yang berbuat menipu daya untuk mencelakakan orang lain, untuk mencelakakan kampung, untuk menghancur kelompok, untuk menghancur negara, finnar, neraka. Termasuk wal khianat finnar. Lalu makar ini kena hubungannya ia memberontak benar, berbuat makar dan menentang. Nah, ini banyak ini ya pulang benar, rame pulang. Ada tahu juga ini, ada paham juga ya. Pemerintah benar lewat Menteri Agama hendak mengatur mik tua, diatur bener diatur, lalu banyak nang sari. Arti diatur tuh gini, satu, volumenya jangan terlalu nyaring aja nang kalimat tuh jangan pol bener, jangan pol. Jakanya 100 itu 75 sandangnya udah. Ya kan? Nang kedua waktunya diatur. Bagus ini diatur. Coba ikamban. Setuju lah ikambama. Orang batarhim jam 4 wit. Sejam lagi nyari subuh kedua parakan lagi bener. Kesungsungan itu umajar. Kenapa? Menggarap orang beribadah. Kada semua orang nang wajib beribadah dina. Kada semua orang. Orang haid kada wajib beribadah. Ada orang garing, ada orang keuyuhan membutuhkan istirahat, ada kekanakan. Paham deh? Nang ini nang harus diperhatikan juga. Nang ada orang garing, nang ada bini-bini keuyuhan dan inya kada wajib bangun subuh. Ada nang kekanakan, inya membutuhkan guring nyenyak dan sebagainya. Dalam kitab kita jelas belajar taswisul musallin wa taswisun naimin, mengganggu orang sembahyang, mengganggu orang guring walau biqiraatil Quran, walau dengan membaca Quran, haram. Paham? Nah, lu diatur. Macam-macam tuh deh. Macam-macam maulah. Kena akhirnya apa? Maulah memprovokasi dina. Memprovokasi. Ini jer asli PKI, ini jer. Napa kita dilarang bemik, azan dilarang bemik jerin. Kena melarang orang. Apa coba Den? Kita nang nyata aja nah Den. Buyuk, mun kita kada aturan, kita nih maulid bener sampai jam 12 ada nagur tuh bener. Ya kada? Nyari-nyaring dah, kita aja nang mau maulid, tagur orang tuh. Terganggu kami goreng jar. Ya kada? Kena orang bakaroke bener si nyaringan jam 1 kada bener nagur. Padahal sampai biar terganggu juga. Asa harap banget tuh kau mau nagur. Padahal sama kalau
sama pada taswisul musuh naimin mengganggu orang guring. Nah, aturan diatur, nenek juana diatur, jangan make aja. Orang-orang karaoke tuh, orang-orang apa tuh diatur tuh acara, ingat jam 11 jam pihan. Kenapa orang membutuhkan istirahat? Bener, orang guring ada nang garing. Tapi lain mana? Itu Jerman teh lain dominku, lain wilayahku itu. Oh itu orang wilayah pemerintah daerah dan pariwisata kan apakah ada ini masjid, lalu wilayahnya Menteri Agama. Paham deh? Wilayahnya Menteri Agama. Jangan lagi mikna, kena baguslah. Coba kan mengaji, kayaknya nih mengaji nih bulan Ramadan sampai jam 12, papalapau di mik jam 12 mengaji nyaring, baguslah. Bujurlah secara hukum. Kami beribadah aja apa syiarnya aja. Oh ada diatur, mengganggu orang kah kada kah? Mungkin ada hendak mengganggu aja kata ganggu, bogah pada sini. Nah, lalu mula alasan mereka kalau Anda tidak ingin merasa bising dengan suara kereta api, jangan bagana di rel kereta api. Kalau Anda tidak ingin merasa bising dengan suara burung, jangan bagana di higa burung. Kita umpama tuh, kalau Anda tidak ingin merasa bising dengan suara ini dan itu, jangan berparak. Kada kayak itu masalahnya. Masalahnya ada masalah hukum. Bicaranya bicara agama itu kan bicara hukum. Deja nang siapakah benar? Ini masalah toleransi kan, jangan mengganggu orang. Sudah mik dalam supaya orang jangan terganggu akur kan. Orang acara-acara apa sudah hingga jam 10 aja umpamanya atau jam 11 selebihnya mik dalam aja. Supaya orang jangan terganggu. Iya. Jangan mentang-mentang sama gitu di kampung bener, mentang-mentang berisi power ganal bener, salon cenggandalan apa kedakuman musik kereta tahu jam berapa. Oh my, alasannya bebas, kita demokrasi, bebas berekspresi. Bah basi lah. Nah nih maksudnya jangan sampai ini tertipu nih, jangan salah nih diulah alat deh nih, pahamlah, diulah alat oleh orang nang kada katuju tadi, lalu timbul makar, ganti Menteri Agama, copot. Nah itu ujungnya apa? Intinya bandai ya nang rajin ko ucap, bila hati ini sudah bingkok, otak kada mau rata. Itu aja. Yang kayak apa kami sudah hati ini bingkok, otak kada mau rata. Cari aja kan dasar hatinya juga bingkok. Dah. Mun sudah hati ini bermasalah, fi qulubihim maradul. Itu tuh di hati mereka ini sudah bingkok. Fazadahumullahu marada. Otaknya tuh kada mau lurus tuh. Nang kayak apa aja kamu kada mau lurus, kenapa? Hatinya bingkok berdahulu. Hatinya bingkok berdahulu. Ujar Imam Syafi'i, apabila mata seseorang dibalut cinta, maka tahi kucing rasa. Itu tega untuk kucing rasa coklat. Maksudnya ujar Imam Syafi'i Muhammad bila orang tuh mata sudah dibalut cinta, yang jelek pun tetap baik. Ini cinta.
Bila matanya dibalut kebencian, sebaik apapun tetap jelek. Yaitu tadi, hatinya bengkok, otak kada mau rata. Bisa. Cari aja benenang itu tuh dasar hatinya juga bengkok asal. Aduh, jadinya makruh wal khadi'ah wal khiyanah finnar, dalam neraka. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man amalan nasa falam yuzlimhum wa haddasahum falam yukazzibhum fahuwa mimman kamulat mur'atuhu wa zaharat adalatuhu wa wajabat ikhwatuhu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man amalan nas, siapa yang mempergauli manusia, bergaul lawan manusia. Di manakah? Bergaul di pengajian, bergaul di pekerjaan, bergaul di di pesantren, kemanapunnya bergaul, palam yuzlimhum, kada pernah menzalimi manusia. Dalam bergaul ni kada pernah menzalimi manusia, benai membungoli kada suah, berkhianat kada suah, nyakiti kada suah. Wa haddasahum, dan berbicara lawan manusia, papandir ka situ kemari, falam yukazzibhum, kada pernah mendustai mereka. Yakzibhum ya, falam yakzibhum, kada pernah mendustai lawan manusia. Lawan siapa aja tuh pandir kada mau dusta benar. Nah, dua ini aja nah orang bila bergaul, bahwa maka orang itu mimman kamulat, termasuk orang kamulat mur'atuhu, sempurna wibawanya, sempurna kehormatannya, sempurna mur'ah, harga dirinya. Jauh orang tuh naya berharga wanaya, wibawanya ada, kehormatannya ada, harga diri dihargai oleh orang lain. Wa zaharat adalatuh, dan nampaklah keadilan orang itu. Orang tuh adil, adil dalam bergaul. Wa wajabat ikhwatuhu, dan wajib mengawaninya, mensaudarainya. Inilah nang kita cari. Tapi mun sebaliknya, bah, dauram deh. Bagaul lawan orang, udah menzalim lawan orang lain. Menzalim orang lain tuh dinai menyakiti orang lain dengan lidahnya, ngoyai orang, menghina, mencela, ya kada, memfitnah. Bila kada tangan benar menyakiti, menzalim lawan orang lain dengan tangannya. Tangannya ini bisa aja benar lawan pulpen aja, pejabat lawan coritannya, sakit orang. Kasih itu kemari bepandir dusta, bepandir ada juga dusta. Orang ini kada berharga lagi apa, kada usah dikawani lagi benar, kada cucuk dikawani besar. Diulah saksi nikah jangan, kada adil. Kamu nang hendak diulah jadi saksi nikah nih, ini pengoyaan gak kada lo, ini berbuat zalim gak kada kah dinai. Itu apa artinya ri, mun hendak berwibawa deh, mun kita ini hendak
Pejabatkah? Pejabat toh bila hendak dihargai masyarakat, berwibawa, masyarakat simpati dan sebagainya, satu, jangan menyakiti masyarakat. Jangan nyakiti masyarakat. Lawan apa nyakit? Kebijakan. Lawan tangan, nih pulpen nih tanda tangan lah kebijakan. Jangan menyakiti masyarakat, kebijakan pemerintah. Panderan kayak itu juga, jangan menyakiti masyarakat panderannya. Kemudian jangan mendustai. Jangan dustai masyarakat. Nenek belum apa-apa udah berdusta. Kayak apa? Tapi masyarakatnya percaya juga pulang bah. Dasar habang hijau di pengaruhnya benar. Pahamlah ini ngatakan 2024 dene pahamlah. Nah, maksudnya 2024 kaina pemilihan beimbai benar pahamlah. Mulai presiden sampai bupati sa-Indonesiaan beimbai. Beimbai dene memilih presiden, memilih DPR, memilih gubernur, memilih bupati beimbai. Nini nah jangan nang nini nah jangan nini aja nah kadang ngalih-ngalih jangan neja, jangan nang menyakiti masyarakat, jangan mendustai, jangan ya khianat deh. Sama aja berataan jar, aku nang berduit aja nah sama amdo dah bisa udah kisah udah iya amdo dah Muhammad udah itu ngarannya napa tuh? Ad-dunya tumburun wa ummatuhu daurun merenya. Jadinya ini ad-dunya tumburun, dunia tumbur. Wa ummatuhu, umatnya daur. Dapat gini? Wa ubatuhu, obatnya apa? Wa ubatuhu hancurun. Obatnya hancur aja gitu. Ada lain lagi ini nah. Entah. Habis. Kemudian wa madaha a'rabiyun qauman faqala syaghafu bi ra'yil amanah fala yaghdiruna bi zimmatin wala yantahikuna li muslimin hurmatan walam tu'allik bihim zimmatan fahum khairu ummatin ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab.